Chibai vek u Artui kan le chow ka to pol dona Artui ka kang masaphotanga tel ka leya Artui pum hnia chi ka ala ka cho polang chow som ni man pek nen ka siam pol dona chow ka chum to a tel sa Artui ka thaka kan duang takin kan kang don nia me hi asanga kata a sendeu thap te poina kan thea du da na in ang lawa Artui kan chow ne na to hi atui reu lutuk siam ol sambok sia anwai lam hi amin thatto akaleta me hi niam te a kada atel kalea purun var ka kang muyang tel daya purun var ka thaka uluk dewin kan vilanga aron uk chwa deu that thleng kan chuangang me sanga chuan a ut ma lutuka mui chuak thasi lawin min chiang si lawin a min to alang veka arong po amoi a mui em ema ka swak chwaka Besan ka kang le ngal do na me hi kala off lawa teli asat lutuk ka lawa thirbel hi ka choi ka nga ka cho pola me niam te a mui chwa thleng ka kangang Besan hi tela kang lowin thirbela alongin a cho mui theya a mui chwa nuwa khan kan swak chwak nga langa tel sa a min bel le do na swa chwa lo chwana u du lutuka thirbela lo sabok nen Artui kan hi ka chepsi nang kan du tiatin kan siamanga Artui chum nen po chawa to thei thawa amaro chu akan hi chu amui tui zoka atui du zokin ka sha ka to nga lang chaw hi a hangin ka chuma ka da hul dewa chi ka ala Ajino katela adu lo tan tel lo mai tur lai soy sauce katela soy sauce pa ngai po tel theya badam kan muiden katela Dhaniya le Purun sen na chansin katela Artui kan Purun var kan Besan kan tel sa amin bela arong te polo tak sota kan duaya hulte ni chuan supa motui te po alei theya badam kan tlem katela uluk dewin dim deu lekin kan me polang athur sek du tan sera sor theya sernen ka chopa ka channel min thlir sakawangin kalome